Horas madihita salutna peparan neo putar raja silai sabungan siwalu terpuk nama rojantu silalai na bolak. Jadi di Bornginon songon na taulahon di setiap hari Senin ima materi sian amang guruta sian bidang adat Dota Robo. Jadi di son di pasat ma materi songon upasa nahya di BG hita di tiki ulon ujuk ima upasaon namadok balitang mapagabe tumudal hon sitadoan arita magabe molo marsi paolo oloan. Jadi songot dia ma artinion asa di patorang amang guru tama bidang adat Dota Robo ima sian opung depen dohot opung romora partikianon pasat hami matuhamu amang tua. Ngoliate. Horas marihita peparan neo putar raja silai sabungan sewalu turpuk namar hoja tu silalai na bolak. Obar tu materi dari pasat ni mata prolo kernakin ima sada upasa na jujut tabigi jala ahado pangobdolion ni dihita di pergulota sigano pariate ima balitang mapagabe tumudalhon sitaruan. Nah, arita magabe molo olohita marsi pauloloan. Ate, jadi molo songon de bahasa Indonesia om warna haruan. Saya sekata ate mupakat. Jadi jagodo putta si jolo-jolo tubuh aha dareng masa po akar nengro jala aha do no record di tonga-tonga di persauran ima marsi paululuan godang do akka upasa marang upama naribain ni oputta si jolo-jolo tubuh marhite-hite akka ugasan-ugasan na adong di lingkungan ni hita manang di na humaliang ni oputta na julu baik ino jabu mana akka lan na asing molo pa alea pala di tikyon dibuat oputta ma sada upasa ima na martonung ate tu sada ula-ula martonung biasanya molo martonung akaina ro nate ya manang akka naposo nomor baju ido somalna nomor tonung adong do bawa martonung teh adong ate adong do teh ado berek kita dah adong do ya aku bereng ama nomor tonung ate nah sian akka perangkat di pertunungan dibuat oputon gambaran dagido boy do turus-turusan sian na mulai dan itu membuat kapas marang randu marang kapuk satu na dibaik gawe orang saat gawe ulus hasil dari tonung ahamai ima balitang molo tabai jolo puro nihata balitang molo on ima bahasa Indonesia kayu yang dipasang melintang. Nah dipasang di pudi ni pertonungi ate pinggang ate gotingna itu balitang ate nah pagabe molo pagabe omma nama ratas ahai borangi nama mintal ate dungi pamasuk turak nama risio borang baru di taik mbak dan itu jala iboto akka ina do mangatan guguna asa udang kotap akka borang yate ngai boto inon nah menahan bebanon dan itu iba emma sitaduan menahan patna dan itu tudalan na patna jadi mulu tabere ngon mulu di ilmu fisika terjadi mau gaya nol ate tenaga yang dikeluarkan gaya yang dikeluarkan menetas daripada benang akan dinetralkan oleh kaki
Songoni mah terus ate. Jadi siap perangkat-perangkat ni imana ki pertunungan inon di bain oputamon tersada opasa dinggan berhubungan sitadoan dawedo balitang dan gitu berarti alana marsipauloan don sejalan don asa saud manonun marang tarida hasil tonunan ate. Jadi di pernguluan tasigaro pari besori do. Nah dipanggil kita Marsi Paulo Oloan. Ya, mau nunggu Marsi Paulo Oloan, dan gitu, arita ma gabinda, dapat ma hadingganon. Kasoni dote. Jadi molo tapaturus ima upamaon tu sada-sada ulau ujuk adorang so di patupa ulau ujuk tetun wangin dimulai ma dohot marhori-hori dinding baru patua hata marhusip dohot tahapan-tahapan nasi terlebih dina marotuh sinamot karena udah tawar menawar di si gitu kan tutun wangin tabo to iro kepetu horni boru dang na sarupa ino na jual boru daong dang sarupa ino perdagangan daong ale Marsi Paululuan ala na Marsi Paululuan do pihak paranak do pihak parboru digodang di sinamot nabui si pasahaton di paranak suang-songoni rumang di ulau ni alap jual manang taruh jual jadi husima halawan ni deba upasaon date balitang mabagawe itu mudalo sitadoan arita magawe molo toktong Marsi Paululuan tersongoni mamang korelasi ni upamaon mana upasaon uparanguluta siganopari terlebih di persaurata ate amang termasuk kita di son nah dong di sekretariat tahun siapa paran di putar aja silai sabungan siap mulai tahun 2010 lalu kita satu nuainon tok kita boleh Marsi aja di son dinggan sudi alani balitang mapagawe tumudal hositadoan arita ma paparan do putar aja silai sabungan gabe ala tok kita Marsi Paululuan soro dangido kanino nuain husido halawan nyonate ate tungarong na hurang takas di panorang yon namion tu dia arahan niu pasaon bah dinggam baita boy Marsi padara nate di akapadabot tabi mau lihat apa pertikaian di masa time itu kamu iya mau lihat mah di amang narasumber nami di Bapak Tuan Iba. Memang bolo taringot tu materita di sadarion di Bornginon atau pasak manangna puro nihata balitang ale bolo tartihod doon tu alat jenis manangna perangkat hitana ben ulos memang itu sudah dibagas dah kata huzahahod di son bolo pertama memang nama ben uloson sian bahan arong dola pemintal lima nomor niputas sorha sorha ya imana berjolo alai bolo umumna nunga bahasa sonari ne punggungi pamunggunginna nama pamunggung ate pamunggung nama warna ima dipudi alat boon boydo sebagai sebagian inganan ni bonang hano do nomor putar itu nusa di tono ni mana isi do nomor putar baru pagabe omas kon guru inaking pagabe bolo pagabe memegang benang jadi odo namanya bonangi kata tarik adong muse baliga on marsipa susunam mon bertarik torod do hape mana mangaliga ido hape baliga pagabe mana sono ni ji
odo na markasusak mon bolo sa bahasa di siatar kasusak nin na markasusak. Zigzag. Makujija jotor orang pas urutan nih warna nih ulosi manang na motifna tertarik keras memana jadi terpintal mama itu di pudi baru adong do sita doan ngarap pak tabota na kita bolo pemahapan imana mangalilit bonangi naung sae jadi pertanyaan namang guru nami bahasa ikut tusi dibahas sebagai upamana. Ulangi di pertanyaan mau lihat. Ya, boleh. Jadi mau lihat ya Pak, sesudah akka perangkat inon, perangkat dia kena mertunungi dan gitu, sikona marsipaleanan dan Iya. gitu, perjolo nakin, baliga inon, sikoni ya hanya si putus asa boleh masuk turak dan gitu, marsipaleanan sudi. Jadi na jelas sian hasil na marsipaleanan sian akka perangkat na marsipaleanan gabe dapot sada hasil na diulara ima ulus dan gitu. Nah dipatudos mainon na kiningan inon tarsongon na ulaon di pavutaho boru manang pangulihon anak. Dan gitu, iba na marsipaleanan do pihak paranak do parburu, dan gitu, asa saut pesta ujugi, asa saut ima narisak kapina sida ima perkawinan nih, idu inom, jadi tersongoni do tudus na, jala molope dida ibagasan akka sada musawarah, sejuk-juk do terjadi tarik menarik marsipaleanan, asa dapot ipolani pangarapotoni. Jadi dipatudus matusinon amang udara gitu na marsipaleana dosia sudi akka perangkaton dan adong na egoi alan yauro dan gitu asesauton sikosoro do daw marsipaleana sudi perangkatinon gawe bui ma dapot ima natinununna ima ulus sonido nang di parangulun si Ganupari terlebih di persauran mana pangarapoton mana dia pun sude dan gitu sikon namar si paleana do asa adong ipolana ahama ipolanai ima kesepakatan ahama ipolanai nak kinon namar tununginon sude ke perangkat imar si paleanan ima ulusinon dan gitu molo adong na sumar si paleanan pasti hasil nairon dang dinggan. Dan gitu nang laku bejual rugi mak tersongoni mak kusima na buiho patorang abang udah arang nabe kira-kira oh ya Jadi memang ima na pinukkannya kopung tanda perjolo sangat bagus nih ngomong religius ya terlumubi masuk rumah Batak rumah Batak pe bodo tartiho dono ngai mulai sebetuna sampai sahat tu bongkarna sahat tu bukulanna bahasa mai kodi pudi mana tibbo gitu ya adong makna nih dah gitu ando maknana jadi memang sangat-sangat bagus lah ya untuk kita ikutin ada nih Batak na pinukkan putas jolo-jolo tubuh ya adong dapat kira-kira siar sabula siamun adong itu iya jadi mau lihat cuma di amang guru nami naung paturakon taringot tu upama balitang mapagabi tumodal husituduan arita magabi mulu marsi paululuan jadi di tunga-tunga ni halak kita Batak termasuk nang di hitaan di Sumatera langsung ini nang di Jabodetabek gawe seringgo suku-sukun soal sadakata di balitang mapagabion ima kata tumodalhon adong madlokon tumodalhon do ale adong se dongan naasing tumadakon jadi alani memang songon polemik no engon molo diulang ni halak Batak ala sering songon dua version di pasahat akka napasahat hata-hata upasa upama
asa di patorang amang guru mato dia do bedana tumordalhon dohot tumordakon iti mak melihat. Jadi maulah tete on sian akka literasi na dijaha suang-suangoni nang akka panorang Indonesia tua dimulai na upasao nakaluar budangan ate tumuddal hoddo balitang mapagawe tumuddal hositaduan alai berkembang maun seiring dengan perkembangan zaman gabe digati maun sipata tu nama dokon ni dokon tumadakon inna. Jadi molo tumadakon memang realisasi di dagido itadak kosoni it sipakon dagido. Nah molo tumadakon on alaniaha kan ini nuangin kadang orang jelas di sinon alaniaha saya itu dakon di dagido. Ale molo tumuddal khon artinya tumuddal khon ada gaya ada aksi. Kalau ada aksi berarti ada reaksi. Dan gitu, mana mula bahasa fisika saya dokumen ada vektor supaya itu nol. Dan gitu, supaya hasil itu betul-betul dengan hasil ula-ula ni sara-sara pertononginon artinya sebanding ma gayaon na ditarik ima aksion doh reaksi. Yang ditarik ini misalnya sekian Newton. Dan gitu berarti ditahan juga sekian Newton. Adong dasar-dasarna. Ale molo tu mudakon do. Kalau didakon soni oleh karena apa ini mudakon? Dan gitu. Jadi padua homuse molo di dalam pemakaian kata-kata beradat, beretika, dan gitu tarkurang sumat do tumadakonon. Hati. Kurang begitu bernilai beretika di rumah dan itu molo bahasa adat nak kurang etis di rumah sorry mbak dalam pemakaian. Jadi molo kita di paparan Putra Raja Sile Sabungan tadok mbak balitang bapak gawe tumudah sitadoan dan nama dokon tuho barbalok kita si kosongro dokoro mula daw. Aleo kan di koridor ta peparan de Putra Raja Sile Sabungan solo turput do ita nama katai. Molo alakam mat dokosonia hak dia lah itu. Ala kita kan barari mat dokon songoro hataon nong adong do kajian-kajian do sian akka sumber-sumber literasi do akka panorangnya jalan kindu ngata bahas. Dan gitu. Nah gitu. Tumuddalhon ini artinya berlawanan arah, bertitik tolak. Itu kan? Kesonido, kolakusido. Nah, sesitongna dan terlalu polemiki hanya gaya seseorang aja. Dan gitu kan hak dia itu untuk mengatakan apa yang mau dia katakan. Alai. Naing mania tadok konon, bui ta pertanggungjawabon ahal na tadok konon nate. Tersongoni mah amang penasehat namanya deh. Melihat mak. Ya. Di guru nami. Adong deh. Oh iya, jadi songoni mah deh. Dang pola gejang sengaja do kontenon tangkat alana upasaon maserikot jala perlu don di Paranggulut Tasiganupari. Terlebih di hitap para Putra Raja Sile Sabungan sualu turpuk namar hoja kusilalahi bolak jala jojo do tamang makonon jala tado kodon diulaon dia peon marlaku do upasaonate diulaon ujuk diulaon habuk niroha diulaon las niroha do lana asing marlaku do on alani arong tonahono tatuaka nau poso haduan boleh hati mah marsangak batu hatta marsangak ma Putra Raja Sile Sabungan marsangak pada kita peparan Putra Raja Sile Sabungan sualu turpuk namar hojatu silalahi bolak horas marida horas